Дие бокьун буго гьадинаблъун бугеб суал цо борхизе. Гьанже унтула чи, херлъун вукӀуна, ккола больницалда я рокъого вукӀуна. Бищун как базе ккараблъун бугеб заман, инсанасул ахир, гьанже вегун больницалда бусада вугеб заманалъ, я кӀощол унтиялъулин абун букӀуна операция гьабун, я чехь бакьалъулин абун букӀуна, батӀи-батӀи унтабацаха, доб кроваталда тахида вегун вугев чи, каки чуризе ресги гьечӀого, я чехь чуризе ресги гьечӀого, вегахъе вукӀуна гъов чи. Гьанже гьадинищха дица как балеб, гьанисацинги вахъараб замана жинца лъикӀ камилго какиги чурун, бацӀцӀадго хутӀаралги рецӀилин абулеб къасдалда как байчӀого, цинги гьенисацинги хӀатта дов унтудаса вигьичӀого хвезецин хола. Бищун къваригӀараб заманалъ, как базе кколеб мехалъ, какги байчӀого гӀумруялъул ахиралда гъов чи, бусурманчи как баларевлъун уна хабалъе. Гьелцинги гьадинаб масъалада, хасго больницабазда кутакаб кӀвар кьезе къваригӀун буго. Щибха гьабилеб? Какил буго гьадинаблъун бугеб амру. Балугълъаралдаса хадув хвезегӀан, инсанасул гӀакълу гьев чиясулъ бугебгӀан заманаялъ, щиб унтуца унтананиги, кинаб бакӀалде ккананиги, каки чуризе рес гьечӀого вугонанигицин, как байчӀого гьев чиясе тезе ихтияр букӀунаро. Гьеб жо лъай нужеда. Вахъун чӀун как бай тӀадаб букӀуна, гьечӀонани цо жоялда мугъ чӀван, ялъунани къулахъе, гьединго гӀодо чӀун, хьибилалда вегун, цинги кӀалъазе кӀвечӀонани хӀатта гьадаб ишара гьабуниги ракӀалъ, цинги кинаниги какил арканал ракӀалде рилълъинаруниги, гьеб как байчӀого тезе ихтияр букӀунаро. Гьанже бачӀине бегьула суал, каки чуризе ресги гьечӀо, цинги хъублъун черхги буго, цинги кумекалъе чиги гьечӀо, къурщги цинги гъизги кинабго, гьениб кроваталдаго букӀунеб, цинги унтарав чиясул бугеб мисалха. Гьанже гьеб мехалъги киналха гьабилеб? Гьеб заманалъ гьев чияс, дица ният гьабула, къаде как батананиги, бакъанил бугонаниги, гӀужил хӀурматги цӀунунин абун ниятги гьабун базе ккола гьеб как. Гьедингицин байчӀого бегьуларо. Нужеда гьеб жо лъай. Гьелцинги цӀикӀкӀараб кӀвар кьезе ккараб къагӀида букӀуна хасго унтун, больницалда регун вугев чагӀазе, гьезухъе раккизе аралъун вугев чагӀазеги. Щайин абунани, авараг, гӀалайгьиссалату вассалам, унтараб заманалъ, гьав унтудаса вигьун тӀоцебе гьес гьикъанила халкъалъ как барабищан абун. БатичӀеб заманалъ Абу Бакар асхӀабасда амру гьабунила цевеги вахъун дуца эзие как баян абун. Имам Шамил лъукъун гӀемераб биги тӀун, цинги чвахун гӀемераб бегун лъавудаса ун, суткиялдасан лъавуде вачӀараб заманалъ тӀоцебе гъос гьикъанила жиндеца как барабищан абун. Ахиралда холеб заманалъги аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, васият гьабунила: «Вореха, нужеца какида тӀачӀей гьабеян», – абун. Гьединлъидал чӀахӀиял чагӀаца абула, хасго бакълъухъ кӀудияс абулаанила, гьаб какгӀан цӀикӀкӀун бусурманчияс гӀумруялда жани гьабулеб жоги гьечӀин, амма гьабгӀан лъан бахъулареб жоги гьечӀинхайин абун. Гьанже Рамазан моцӀалъ, лъагӀелда жани цо нухалъ бачӀула Рамазан моцӀ. ГӀумруялда жани цо нухалъ гьабунани тӀубала хӀежги гӀумраги. ЗакагӀатги бечедав рес бугев чияс гурони бахъулареб жо буго. Какин абунани, къоюл щуго нухалъ базе ккола. Суннатал рала, гьебги цинги гьагъа заманалъги аркану шурутӀалги тӀуразарун, цинги камилго, элъул цинги бегьулеги бегьулареб жо батӀа бахъичӀого, жакъа къоялъги лъан бахъуларо эб. Гьединлъидал гьеб какиде, диналъул вацал ва яцал, хириял бусурбаби, нужеца кӀвар кье. Хасго цинги гьабалда жани руччабиги ракӀан ругелъул, хасго руччабаца цӀикӀкӀун кӀвар кьезе ккола как баялда тӀад. Хасаб заман букӀуна как базе бегьулареб, цинги какил гӀуж щун тун, гьадаб как базегӀанасеб заман араб заманалъ как хутӀараб мех букӀуна. Гьединго цинги гьадаб цо какил заман базегӀанасеб заман хутӀараб мехалъ, гъоб какиде яцӀцӀалъизе бегьула гъой гӀадан, гьагъаб заманалъ гьагъаб гӀужилаб какищ гъолъ балеб, ялъунани кӀиябго какищ бецӀилеб, гьагъадинал ахӀкамал рукӀуна гъолде тӀаде рачӀун, гьел жал лъазаричӀого гӀоларо. Гьел жал хъван рукӀуна гӀажамазда, гьанже Бустан Аваристан, хас гьабун цӀакъго гӀатӀидго камилго МигӀражу Нажаталда цӀакъго цӀакъ хъван буго элъул. Гьел гьединал масъалабазда цӀикӀкӀун кӀвар кьезе ккела. ГьедигӀанго кӀодоги гьабун, зодиги ахӀун, майин абун сайгъат зодисан нилъехъе кьураб заманалда жани, цӀикӀкӀун кӀвар кье бихьулев, цогидалщинал фаризаял жал ракьалда тӀадго тӀадалъун гьаруна. ЗакагӀаталъул бугонаниги, Рамазаналъул кӀал кквей батани хӀеж бугонаниги, как зодиги ахӀун тӀадкъана. Ва гьелдалъунги бихьула нилъеда какил кигӀанасеб кӀвар исламалда жаниб бугебали, БетӀергьан Аллагьас гьелдахун кигӀан кӀвар кьолебали.